Mu guhimbaza umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe umuryango utabara imbabare, Croix Rouge, harashikirijwe itangazo ryateguriwe hamwe n'ibisata vyose, arivyo CICR, ni ukuvuga Komite Mpuzamakungu y'Umusaraba Utukura, FICR, urunani mpuzamakungu rw'imiryango itabara imbabare ku isi, hamwe rero na Croix Rouge, umuryango utabara imbabare mu Burundi. Muri iryo tangazo, abanyamuryango b'abakorerabushake, les volontaires mu rurimi rw'Igifaransa, barenga 600,000 bari mu gihugu cose c'u Burundi barakengurukiwe ku bikorwa vyo kwitanga bakora. Twagira tubonereho n'akaryo ko gukenguruka ibikorwa birangurwa n'abanyamuryango barenga 600,000. Turabakuriye ubwatsi kandi turabateye intege ngo babandanye baba akarorero keza mu kibano. Iyo ataba abo bitanzi, umuryango wa Croix Rouge mu Burundi nabo bafashanya ntibari gushobora guhangana ibiza bitandukanye, tutibagiye n'inkurikizi z'imishamirano iri mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo ituma imiryango ihungira mu Burundi. Inyuma y'iryo tangazo haciye haba ikiganiro ku bamenyesha makuru. Mu gihe uwo munsi mpuzamakungu wahimbajwe hasigaye iminsi mike cane ngo imiyamamazo y'amatora itangure, ku kibazo c'uko abanyamuryango 600,000 bari mu gihugu cose barekuriwe kuja mu migambwe no mu miyamamazo bakagumana akarangamutima k'uwo muryango ko kutagira nkunzi, kuri ico kibazo umunyabanga mukuru wa Croix Rouge yishuye avuga ati: Je serais en train de mentir en disant que les 600 000 volontaires. Noba ndiko ndabesha mvuze ko abakorerabushake 600,000 babujijwe kuja mu migambwe, kuko ari uburenganzira bwabo. Umuntu ntakora ibikorwa bibangamira abandi kubera ari umunyamugambwe. Ni inyifato mbi aba asanganywe ituma adashobora kwihanganira abandi. Kuba rero gushika ubu ata bikorwa bibi turumva vyakozwe n'abakorerabushake bacu, bituma twizera ko abanyamigambwe yose batwemera. Cela nous permet d'espérer que nous sommes acceptés par toutes les parties. Naho biri uko, umukozi w'umuryango Croix Rouge yifuza kuja kwitoza no kurondera amajwi canke kuja kuba indongozi mu migambwe, ngo abanza gusaba gukinjura mu muryango Croix Rouge, akababisa, agaheza akagenda, ibyo agiyemwo biheze akagaruka. Mu gihe uwo muryango uvuga ko ukorana kandi ufashanya na leta mu gihugu urimwo, ku kibazo c'intambara iri mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ingene Croix Rouge ikorana n'abasirikare b'Abarundi barungiswe muri ico gihugu mu bijanye n'ubutabazi bwa mbere, urongoye CICR mu Burundi yishuye avuga ati: Vuba cyane urwo rwego rwaradusabye tubahe inyigisho zijanye n'ubutabazi bwa mbere babifashijwemwo n'abakorerabushake bacu. Twarabikoze tubifashijwemwo n'indongozi za Croix Rouge mu Burundi. Zimwe mu ngabo zagira zije mu butumwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zararonkejwe izo nyigisho z'ubutabazi bwa mbere. Ni igikorwa cyahimbaye cyane abo dukorana n'indongozi z'igihugu. Ibyo kandi tubikora ku basirikare bose bagiye mu butumwa bwo kugarukana amahoro hanze y'igihugu, yaba ku baja muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abaja muri Centrafrique canke muri Somalia. Bose tubaha inyigisho kugira ngo inyifato yabo yame ari y'akarorero. Comportement des militaires soit le plus irréprochable possible. Uwo munsi mukuru mpuzamakungu wahariwe umuryango utabara imbabare uhimbazwa buri genekerezo rya 8 Rusamu ku mwaka utashe. Uno mwaka wahimbajwe ku civugo gihamagarira kurangwa n'ubuntu.